khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP yakarwi phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Dolly madam long live. Long live, long live. Dolly madam long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Thanda, thanda bai sadi do. O, sagadi tini nwng. Tongre, tongre, tongre. Ready. Tini bo party yakarwi Tipra Mothani bana rom phaimani khe sai khna rwgadi. Jotono sari kaham tei media sono hambai. Kok sanani bagwi jora bo nangma. 8 bosor romwi BJP o tongmani kunu phano lab kwrwi haini bagwi ang tabuk Tiprasani thansa no rikhlaiwi Bubagrano hajagwi Bubagrani bagwi phaikha. BJP party o bo pod rogo tongmani no? Ang BJP party o Jubok Morcha ni president ya, sala korbo tongmani. Tini nwng phaimani loge loge nini loge kaibwswk voter rok phaikhna? 19 poribar tei 56 voter ang loge phai sokphaikha, oro sala korbo kok. Nini sinimung? Ani sinimung wngkha Robicharan Jamatia, oro Borojondro Para. Ma'am, kisa sagadi tini kaibwswk family ni bwswk voter Tipra Motha bana romkha? Hambai. Tao chwng bacha tongmo khe tini po program khe joining cum riyan distribution program. Chini salka korbo. Oro chini VC ni, oro joto chini party ni netritwo jara ri tongnai, chini Jubraj Jamatia, Tripura, Dulon Tripura, Robindro chini regional committee ni vice president, joto bo hai khe borokni sakthaimo bai no tini ro jaga o joining program o tini 19 families, 56 voters ne, 19 families, 56 voters, chini bo takhu swkang bo nuk ma tongkhamu. Jubo Morcha ni president nini mung sara di. Robi Charan Jamatia, bini netritwe tini 19 families ar 56 voters tini Tipra Motha party o joining riha. Ang borokno kha bai khu bai khe lamsao. Tini o thanghani mari no nahigwi no borok joto phoro phaio. Borok Tipra Motha phaima le kebo norok no rang kho puisa le riya na ble. Rang kho puisa de rijak norok no sa. Rang kho puisa to rijak ya na. Ar norok no pui rinai tau rinai de hiya. Hinjak ya na no soi sakhe phai phali pui. Borok ni joto khakchang ye. Ro phaimani bak panda o, chwngno chuba phaimani bak panda o, norok joto no ang lamsao ar khakchang ha.